części po spotkaniu z panem profesorem Kielik, na którym, nie ukrywam, większość radnych się wypowiadała. Ja również wtedy wypowiadałem się, gdzie faktycznie roku 80, to co Stefan tu powiedział, tu faktycznie nie ma w tej monografii pierwszej części. I zwracaliśmy na to uwagę, ja też sam zwracałem na to uwagę. A ponieważ, przepraszam, że trochę wrócę do tej rozmowy z panem burmistrzem. Pan burmistrz chciał, żeby akurat coś takiego powstało u nas. I to nie ukrywam, to była też inicjatywa, którą bardzo pozytywnie sam odebrałem, jak również krąg znajomych kolegów, hobbystów historii, naszej historii trzebińskiej. I się odnieść do tego bardzo pozytywnie, składając panu burmistrzowi taką propozycję, faktycznie około 30, chyba 2 osób dokładnie z każdej dziedziny akurat nauki i życia. Udało mi się powołać zacnych ludzi, hobbystów historii. Tych, którzy się dobrze czują w historii i są mieszkańcami Trzebini. To się udało. Ale nie ukrywam, panie burmistrzu, że po naszych licznych rozmowach rozmawiałem z każdym indywidualnie po moim urlopie. Na marginesie urlopie, który miałem za rok 2014, bo niektórzy się martwili, że mnie nie było przez miesiąc czasu. W 2014 miałem ten urlop miesięczny. To tylko dygresja. I nie ukrywam, że z panem burmistrzem myśmy mówili na ten temat i pan burmistrz zachęcał mnie mocno, żeby akurat pisać, pomimo że podjął decyzję, że przekazał to zadanie panu profesorowi Kielikowi. Panie burmistrzu, rozmawiałem właściwie indywidualnie z każdym z tych uczestników, bo chciałem iść naprzeciw sugestii pana burmistrza, żeby pisać. Ale właściwie nie chcemy rywalizować z profesorem. Nie chcemy rywalizować z profesorem. Piszecie monografię czy list historyczny. No więc nie wygłupiajmy się, że piszemy 2 monografie, bo to jest zupełnie, są 2. Nie byłaby monografia. To by nie była monografia, ale byłaby książka, która właściwie odnosiłaby się do wydarzeń, które tu od roku 80 do dziś miałyby miejsce. Ja nie ukrywam, że pani przewodnicząca, skończę, proszę mnie, proszę grzeczny być, nie przeszkadzać. Intencja była taka, żeby akurat podjąć to wyzwanie, bo to jest ciekawe wyzwanie. Ale w sumie, panie burmistrzu, na tych 32 osób 17 już mi powiedziało, że nie chce tej rywalizacji. Ja żałuję tego, bo to była fajna akurat propozycja. Ale ponieważ człowiek nie zna dnia i godziny, pani przewodnicząca, proszę nie robić takiej miny, bo pani Pani przewodnicząca, proszę mi nie przeszkadzać i skończyć. Zastanawiamy się dalej nad tym tematem i będziemy panie burmistrzu. To życzę powodzenia, panie radny, no i dobra. Przeproszę, że jeszcze dopowiem, żeby to znowu się kiedyś nie przewijało. Proszę państwa, no to nie jest żadne novum. Przecież kto na tej sali nie wie, że Andrzej Kostka pisze o cmentarzu o Kierkowie w Trzebinie? Ktoś nie wie? Wszyscy wiedzą. No wiemy wszyscy, prawda? Był tu, odebrał za to pewne trofeum, takie powiedzmy na skalę taką ogólnokrajową. I wiemy, że Andrzej jest na etapie pisania takiej książki o, no w ogóle jakimś takim zarysie pobytu Żydów tutaj na terenie Trzebini od tych czasów przedwojennych, prawda, szczególnie poprzez opisy związane z cmentarzem żydowskim. I też jest to ustalone, też jest honorarium, też będzie jakaś potrzebna suma na wydanie tego, prawda? No moim zdaniem zjawisko normalne, no co w tym jest dziwnego? Także chciałem, żeby tutaj też nie robić z tego jakiegoś wielkiego nabożeństwa, że pisze profesor Kiryk i dobrze, że pisze. On pisze to w wydaniu, powiedzmy, profesjonalnym, tak jak tutaj reguły podają, natomiast my mamy szansę dać możliwość wypowiedzenia na papierze tym, którzy tu miejscowi chcieliby na temat tego okresu coś nam powiedzieć, czy przekazać
I myślę, że nie tędy droga, żeby z nim rozmawiać. Widzisz, jak Kiryk pisze, to co ty się będziesz tu poniczał? No przecież to dla mnie, jak usłyszałem, że tych 17 nie chce, to znaczy, że oni byli deklaratorami bez pokrycia. Bo albo on chce to przekazać, albo on coś kombinuje, ja nie wiem, o co mu chodzi wtedy, bo jak masz wiedzę, chcesz przekazać, to chcesz przekazać. No i dla mnie to jest zupełnie wypowiedź niezrozumiała. To znaczy, panie radny, tą połowę to miał pan statystów, którzy mówili, że chcą, a nie chcieli. Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały? 17 radnych. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 2 radnych. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Kolejna uchwała w sprawie finansowania z budżetu umiejscowienia kosztów godzin nadliczbowych policjantów komendy powiatowej policji w Szanowie. Projekt uchwały referuje naczelnik Wydziału Zarządzania Kryzysowego i Spraw Ochronnych, pan Krzysztof Świątek. Proszę. Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo. Niniejsza uchwała jest kontynuacją realizacji programu mającego na celu poprawę bezpieczeństwa mieszkańców na terenie gminy Trzebini. Na wniosek Rady Okręgowej Sołeckiej w okresie letnim prowadzone zostały pierwsze patrole policyjne w ramach godzin nadliczbowych policjantów. Działania policji obejmować będą pełnienie służby w miejscach najbardziej zagrożonych, identyfikowanych w oparciu o bieżące analizy i zgodnie ze społecznym zapotrzebowaniem, ze szczególnym uwzględnieniem miejsc i obszarów, na których w okresie letnim gromadzą się znaczne ilości osób. Na przykład miejsca przeznaczone do kąpieli, takie jak maraton czy hekło. Pierwsze patrole dotyczą funkcjonariuszy pełniących służbę w komisariacie policji w Trzebini. Tutaj odnoszę się do zapisu w uchwale, ponieważ zapis w uchwale musi brzmieć, że dotyczy komendy powiatowej, bo z komendą powiatową podpisujemy umowę. Natomiast jednoznacznie dotyczy komisariatu policji w Trzebini. Zachodzi więc konieczność przeznaczenia niezbędnych środków finansowych w ramach budżetu gminy na realizację dodatkowych zadań policji. Na realizację zadania, podobnie jak w latach poprzednich, w budżecie gminy została zabezpieczona kwota w wysokości 50 000 złotych. Tutaj w celach informacyjnych oczywiście nie dotyczy to bezpośrednio tej uchwały, ale dla przykładu podam, że inne gminy też przeznaczają środki na ten cel. Dla przykładu gmina Chrzanów 70 000, gmina Ligon 30 000. Środki finansowe na realizację wyżej wymienionych zadań będą zabezpieczone w budżecie gminy w dziale Bezpieczeństwo Publiczne i Ochrona Przeciwpożarowa. Dziękuję bardzo. Proszę o przyjęcie projektu uchwały. Dziękuję. Proszę pana Macieja Kozuba o przedstawienie informacji. W imieniu Komisji Polityki Uchwały, Komisja Budżetu i Finansów oraz Komisja Rozwoju Gospodarczego i Przedsiębiorczości popiera projekt uchwały. Pozostałe komisje oraz klub radnych rozumiem zapoznały się z projektem uchwały. Dziękuję. Dziękuję. I do tej uchwały są pytania państwa radnych. Proszę pan radny Adam. Szanowni Państwo, taki niefortunny przykład, że Szanów daje 70 000 na policję, to nie na miejscu. Myśmy dali miliony złotych na policję. Miliony! I nieładnie jest mówić tutaj, że Szanów daje więcej. Natomiast co do zasady. Przyjęliśmy zasadę, proszę Państwa, że Trzebinia już nie płaci, ponieważ wielki posterunek 13 w Trzebini ma realizować ważne zadania społeczne. Ma się zwiększyć stan funkcjonariuszy o 14 etatów. Chciałem zapytać, czy w związku z tym, że zakończyliśmy proces finansowania budowy posterunku w Trzebini, nowoczesnego posterunku, który ma służyć mieszkańcom, te wszystkie zobowiązania zostały wykonane przez policję. Bo przypomnijcie sobie Państwo, tu przy tym stole słyszeliśmy, ile będzie etatów dodatkowo, jak komisariat policji w Trzebini zostanie uruchomiony, jest uruchomiony.
Mówiliśmy też również tutaj przy tym stole, że więcej w tej kadencji policja po pieniądze nie będzie się do nas zwracała. Ja mam dobrą pamięć. Więc chciałem zapytać, dlaczego mamy znowuż dawać 50 000 złotych największej darowizny, jaka w dziejach powiatu szanowskiego się zdarzyła dla policji. Wykonał komendant wojewódzki ruch na życzenie zresztą burmistrza i zachwała mu za to. Są 3 samochody dodatkowe. Jeżdżą te samochody oczywiście. Ostatnio jak była stłuczka, to 5 radiowóz przyjechało na rynek, bo była stłuczka. 5 radiowozów, 10 funkcjonariuszy. Było przy jednej stronie. To jest dopiero akcja. Dlatego też, proszę Państwa, naprawdę zastanówmy się. No mówiliśmy tutaj, komendant powiatowy policji, gdy mówiłem o tym, że policja to nie jest żebrak na ulicy. Ma być finansowany, bo jest taka potrzeba, aby bezpieczeństwo państwa było zapewnione. A my znowu dajemy 50 000 złotych. No bo my już żeśmy się tak przyzwyczaili, że wszystkim dajemy. Temu 90, temu 50, temu 70. Zastanówmy się, proszę Państwa, czy naprawdę nie należy odstąpić od tej darowizny, bo ona byłaby naprawdę nie w porządku wobec mieszkańców, przedsiębiorców, którzy składają się na podatki, żebyśmy mogli tak lekko kolejne 50 000. Panie Radny, Komisja Przedsiębiorczości i Rozwoju popiera ten projekt uchwały, z tego co widzę tutaj także. Komisja popiera, to nie znaczy, że radni nie może mieć innego zdania. No to po co pani w ogóle taką Ja tylko dygresję? tylko zasygnalizować. Proszę Pana Przewodniczącego o przedstawienie. Przepraszam. Kto jest za przyjęciem? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 2 radnych. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Na komentarz do tego. Jeżeli Państwo pozwolicie, bo to padło taką wycieczką, przecież mówiłeś w obudzie przy tym stole, że już nie dasz im. Tak, tylko że te 50 000 to jest pewien cykliczny i rzeczywiście taki zwyczajowo już przyjęty od wielu lat model dofinansowania. I jeżeli mnie Państwo dzisiaj zapytacie, a czemuś tego nie przerwał, bo robię sobie nadzieję, że te 50 000 zlikwiduje tych mniej grzecznych na osiedlu Krakowska, co tu radny ciągle nam gdzieś tam to wypomina, że tam są tacy niegrzeczni i mieszkańcy mają trochę uciążliwy styl bycia. Zresztą też chyba sprawa znana. Zresztą tutaj już gazeta napisała, no ja Adamczyk powiedział, że to musi się uspokoić, to już nie ma, ale nie wszyscy się boją. No ale to nie o to chodzi, tylko o ten moment, żeby tam ktoś poszedł i to przypilnował, nie? I proszę mi wierzyć, że kiedy była rozmowa w konkrecie z komendantem Trzebińskim, dobrze Wacuś, ale co to będzie? Po rynku i patrzeć, czy się samochód nie zderzył. Ty konkretnie masz mi rozwiązać problem pod nazwą zarzewie, no takiego pseudo-chuligaństwa, że go tak delikatnie nazwę, na osiedlu Krakowska i tych okolicach. Jeżeli są też inne miejsca w gminie, gdzie byśmy się tego obawiali, że coś tam się nerwowo dzieje, proszę je też zasygnalizować, ale głównie chcę, aby te patrole skupiły swoje działanie właśnie tam, na tym osiedlu Krakowska, prawda? Żeby nie było parodii, że wzywa nawet ktoś na osiedlu Krakowska policję, która włącza koguta tutaj już na początku Ochronkowej, no i całe to towarzystwo, zanim co tam się stało, to już oczywiście poznikało, no bo przecież każdy słyszy. No więc to nie o taką akcję chodzi, prawda? I tutaj proszę to tak odbierać, panie radny, że jest to taka jakby próba uspokojenia tego klimatu, a o tyle z dobrego doświadczenia, że ciągle powracam do osiedla Gaj, które kilka lat wstecz miało taki klimat też, powiedzmy, takiego zastraszania mieszkańców i to taką metodą właśnie tych dodatkowych patroli, dodatkowych akcji
no zostało w jakiś sposób na pewno zmniejszone, a może nawet zażegnane. Także proszę czuć, że to ma taki swój konkret, a ja dziękuję Państwu, że przyjęliście ten model, że spróbujemy jeszcze z policją coś tu pozytywnego zrobić. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Panie burmistrzu, zgadzam się z Panem, bo takie zarzewia chuligańskich wyczynów, które rodzą bezkarność, jeżeli się ich szybko nie spacyfikuje, to łobuzy zaczynają rozrastać się. Później już jest nie do okiełznania, jeżeli to już ma charakter masowy. Wiemy, jak wygląda na imprezach sportowych, tam gdzie szowinizm i chamstwo po prostu przebija się przed sportową walkę na wojsku. Ale mam prośbę wobec powyższego, jakkolwiek byłem przeciwny temu, mam wielką prośbę do Pana Burmistrza. Bo od 3 lat wywiadowcy Komendy Powiatowej Policji monitorują w Płokach łobuzów, którzy handlują dopalaczami i narkotykami. Przychodzą do mnie chłopaki takie, co wyglądają na zbieraczy śmieci, a nie wiem, że to są mikrobuty. I oni monitorują. 3 lata już monitorują. Nadal zbierają się pod krzyżem samochody ze śląską rejestracją, z krakowską rejestracją. Przyjeżdżają, podjeżdżają do nich inne samochody. Jedni wydają pieniądze, drudzy wydają narkotyki, wyjeżdżają, robi się to regularnie. Znowuż opanowała na tych drążkach tam drobniejsza wymiana u proboszcza przy ulicy Rapacza. Ja nie wiem, czy nie potrafią, przecież niech mi dadzą zgodę na 3 dni, ja to załatwię rękę. Zbiorę kompanię, dostaną po gębie łobuzy, przebijemy opony, że nie wyjadą i będzie taki koniec. Oni nie potrafią prostej rzeczy załatwić. Procesy Rady Boskie Święte. Komendant do mnie przyjechał w niedzielę w garniturze incognito, żeśmy na podwórku rozmawiali, żeby nas nie widział. 3 lata minęło, nic się nie zdarzyło. Nadal handlują narkotykami. Na byłym wojsku handlują narkotykami. I to nie jest tak, że to Płocanie kupują narkotyki. Przyjeżdżają z całego rejonu tutaj Chrzanowa, Trzepini, podjeżdżają, bo tam jest dobry dojazd z 3 stron, wjeżdżają na wojsko i się go mijają, podjeżdżają do siebie, ciach, 30 sekund, gość wyjeżdża ulicą Leśno, wyjeżdża w cholerę jasną. No nie może tak dalej być. Nie potrafimy prostej sprawy załatwić. Niech spróbują za te 50 000 chociaż załatwić ten jeden temat. Dziękuję. Dziękuję. Przechodzimy do kolejnej uchwały w sprawie wysokości opłat za korzystanie z terenu ośrodka rekreacyjnego Balaton w Czybinie. Projekt uchwały referuje Pani Agnieszka Marcin na ten Wydział Gospodarstwa Komunalnego. Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, projekt uchwały dotyczy określenia wysokości opłat za korzystanie z terenu ośrodka rekreacyjnego Balaton w Czybinie. Zgodnie z ustawą o gospodarce komunalnej Rada Gminy postanowiła wysokość opłat za usługi komunalne o charakterze użyteczności publicznej oraz za korzystanie z gminnych obiektów urządzeń użyteczności publicznej jednostki samorządu terytorialnego. Wprowadzenie opłat za korzystanie z terenu ośrodka rekreacyjnego Balaton w Czybinie oraz za korzystanie z miejsc parkingowych zlokalizowanych przy wyżej wymienionym ośrodku pozwoli na pokrycie kosztów związanych z administrowaniem i utrzymaniem czystości na przedmiotowym obiekcie. Pozwoli to również na zbilansowanie wydatków z wpływami. Proszę o przyjęcie projektu uchwały. Dziękuję. W imieniu komisji referuje Pan Maciej Kurowicz. W imieniu Komisji dotyczącej uchwały Komisja Budżetu i Finansów popiera projekt uchwały, Komisja Rozwoju Gospodarczego i Przedsiębiorczości popiera projekt uchwały. Pozostałe komisje oraz rady zapoznały się z projektem uchwały. Dziękuję. Dziękuję. Czy do tej uchwały są pytania Państwa radnych? Nie widzę przystępnego do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Kolejna uchwała. W
sprawie określenia zasad udzielania i rozliczania dotacji celowych dla inwestycji służących ochronie powietrza w ramach realizacji programu ograniczenia niskiej emisji gazów cieplarnianych. Projekt uchwały referuje na tym Wydziału Spraw Komunalnych Pani Agnieszka Markiewicz. Proszę. Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, projekt uchwały dotyczy określenia zasad udzielania i rozliczania dotacji celowych dla inwestycji służących ochronie powietrza w ramach programu ograniczenia niskiej emisji dla gminy Trzebin. Dotacje celowe dla osób fizycznych i wspólnot mieszkaniowych na dofinansowanie zadań związanych z wymianą urządzeń grzewczych w znaczny sposób przyczynią się do ograniczenia emisji zanieczyszczeń do powietrza atmosferycznego, co poprawi jakość środowiska przyrodniczego i tym samym pozytywnie wpłynie na ochronę zdrowia ludzkiego. Podjęcie działań naprawczych związanych z ograniczeniem tzw. niskiej emisji wynika z obowiązującego programu nałożonego na gminę obowiązku ochrony powietrza dla województwa małopolskiego. Jednym z kluczowych działań długoterminowych zawartych w wyżej wymienionym dokumencie jest realizacja programu ograniczenia niskiej emisji poprzez system zachęt finansowych dla mieszkańców do wymiany przestarzałych, nieekologicznych urządzeń grzewczych na nowoczesne, przyjazne środowisku. Proszę o przyjęcie projektu uchwały. Dziękuję. Opinię komisji referuje Pan Maciej Krosu, proszę. Opinię Komisji do tej uchwały. Komisja Rozwoju Gospodarczego i Przedsiębiorczości popiera projekt uchwały. Pozostałe komisje zapoznały się z projektem oraz podanym porozumień zapoznały się z projektem uchwały. Dziękuję. Dziękuję. Drugie uchwały pytania. Znaczy, chciałem zapytać, ile osób już złożyło podania o wymianę pieców? Panie Radny, z dotacji z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie złożyło 123 osoby wnioski, z budżetu gminy 52 wnioski. W tamtym tygodniu złożyliśmy wniosek o dofinansowanie na łączną wartość 1 110 900 tysięcy. I wszystkich tych 150 Na 123 wnioski. będzie Jeżeli dotacja. tylko dostaniemy dotację z Wojewódzkiego Funduszu, wówczas zaczniemy przyjmować, zawierać umowy z osobami i będziemy udzielać dotacji. My mamy jakieś nagminne wydatki? Na gminne mamy 50, mamy 100 tysięcy. Na dzień dzisiejszy nam jest potrzebne 135, aby zrealizować 52 wnioski. To ja, proszę Państwa, uważam, że taka wola była, abyśmy tą niską emisję naprawdę traktowali jak ważną działalność Rady w zakresie ochrony środowiska trzebieńskiego. Nie żałujmy pieniędzy na to, bo jeżeli nie będzie środków z WIOŚ-u, to próbujmy to z naszych środków. Panie Burmistrzu, wielka prośba do Pana, żebyśmy nie odcinali ludzi, że ci, co byli pierwsi pod drzwiami 2-3 stycznia, napisali podanie, dostaną te pieniądze, a resztę po prostu pokazujemy, wiecie co. No więc wielka prośba, Panie Burmistrzu, nie zostawiajmy tego tak samym sobie, bo po prostu zrobilibyśmy krzywdę mieszkańcom. Mogę skomentować to? Oczywiście taki sam jest mój punkt widzenia, natomiast proszę Państwa, no choćby z tego względu, żebyśmy do jakiejś docelowej liczby mieszkańców dostosowali te różnice, prawda? Dzisiaj nie podejmuję decyzji 35 uzupełnianych, bo może być tak, że będzie wola nasza wspólna, że jest to strzelam, druga słówka, nie? A ma stać na to. Natomiast nie taję, że są też inne w ochronie środowiska rzeczy, które trzeba by im nadać ten bieg, choćby zatrzymana sprawa wywozu eterniku, prawda? I paleta jakby zamarła. No i ja chcę temu też nadać bieg, prawda? Też temat, który chcę wywołać, no powiedzmy na jakąś umowną kwotę, no może też 100 tysięcy i pogodzić to i to, nie tylko to jedno przez pryzmat tylko tej niskiej emisji, wszystko widzieć tam, ale widzieć też inne rzeczy. Także proszę to w takiej kategorii traktować, ale absolutnie nie na zasadzie i przepadło, skoro byłeś o innej godzinie niż o 6 rano, bo dziś się dowiedziałem, że pod urzędem ludzie stoją od 6 rano. No gdzieś tam do księgowości, bo coś tam trzeba prostować, no to już od 6 rano przyszedł ten, co otwiera drzwi, nie? No i próbuje się tam dostać z kluczem. Panie, dzisiaj wasz kolejka jest, nie? No i tak czasami jest, że nawet do urzędu mamy kolejkę, ale to tak dygresja żartem. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Proszę Pana Adamcza.
Ja w tym miejscu chcę serdecznie podziękować pani dyrektor, pani naczelnik wydziału i właściwie panu Głowaczowi, który ten temat pilotuje od samego początku. Chcę też podziękować oczywiście burmistrzom, bo właściwie ten klimat w sprawie zwalczania tej niskiej emisji możliwy jest w gminie przez tą życzliwość. Tak, tutaj Stefan dobrze powiedział. Udało się nam dużo zrobić, udało się wydziałowi powalczyć o te środki finansowe, bo jest to duża sprawa. Na marginesie chcę powiedzieć, że Kraków na ochronę środowiska wydał w zeszłym roku 56 milionów złotych, Nowy Sącz 22, a Tarnów zaledwie 9 milionów. My wydamy tych pieniędzy też nie mało. To jest, uważam, sukces i dlatego chcę podziękować również i Państwu radnym, koleżankom, kolegom, bo to w styczniu, co było, kiedy przyjęcie było pierwszego akurat projektu walki tej niską emisją, możliwe było tylko przez to, że do mieszkańców dotarły te wiadomości, o które prosiła i pani naczelnik, ja pozwalałem sobie w imieniu pani naczelnik też zwracać się z prośbą do Państwa, żeby tą informacją akurat dzielić się z mieszkańcami. I to jest efekt akurat tego, że te informacje zostały pozytywnie odebrane przez mieszkańców i ta liczba prawie 200 osób ma możliwość wymiany akurat tego zasilania w energię, nową energię elektryczną o lepszych parametrach. Za to dziękuję wszystkim, a myślę, że będzie jeszcze lepiej. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Przystąpimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały? Kto jest Obecny. obecny? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Kolejna uchwała w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umów najmu lokali użytkowych stanowiących własność gminy Świnia oraz wyrażenia zgody na oddanie w najem w trybie bezprzetargowym wyżej wymienionych lokali na czas oznaczony dłuższy niż 3 lata i czas nieoznaczony. Proszę Panią Agnieszkę Marek o wyrażenie. Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, projekt uchwały dotyczy wyrażenia zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umów najmu lokali użytkowych stanowiących własność gminy Trzebinia oraz wyrażenie zgody na oddanie w najem w trybie bezprzetargowym wyżej wymienionych lokali na czas określony dłuższy niż 3 lata i czas nieoznaczony. Podjęcie wyżej uchwały pozwoli obniżyć stawki czynszu najmu lokali użytkowych stanowiących własność gminy Trzebinia najemcom, którzy je wynajmują. Stawka czynszu przedmiotowych lokali uzależniona od strefy położenia lokalu oraz rodzaju prowadzonej działalności. Uchwała ta może mieć znaczny wpływ na ożywienie strefy rynku w Trzebinie oraz pozostałych rejonów gminy, gdzie usytuowane są lokale użyteczności. Proszę o przyjęcie projektu uchwały. Dziękuję. Proszę Pana Stefana Adamczyka, Przewodniczącego Komisji Rozwoju i Przedsiębiorczości o przedstawienie opinii komisji. Proszę Państwa, przedstawię opinię komisji, to trzeba komentarz do tego. Znaczy zastanawiajmy się nad tym, dlaczego czegoś nie chcemy załatwić na samym początku. Bo pomysł był bardzo dobry. Minęło parę miesięcy. Wracamy z powrotem do tego tematu. Gdybyśmy parę miesięcy temu podnieśli rękę za propozycją Komisji Rozwoju, to dzisiaj być może, mówię być może, nie wiem, burmistrz mógłby zawrzeć już umowę z tymi, którzy chcieliby te lokale puste ożywić. Są tacy, którzy rezygnują na żal tych lokali, bo jest krach na tym. No niestety. W związku z tym myślę, że dzisiaj warto podnieść rękę za tą uchwałą, aby dać możliwości burmistrzowi podejmowania działań związanych z ożywieniem rynku i nie tylko rynku